Bakit malungkot yan? Natingnan mo yung kamay ko. Ayaw mo ako kasi akong ikis. Ayaw mo akong ikis. Kiss mama. Bakit ba inaano ba kita? Up ka, up. Up. Aray, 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 aray. Ay, palo. Papalo. Takot mapalo eh. Chucho. Natingnan mo yung kamay ko? Nandyan lang yan ha. Sige, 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 sige. No! No yan. Galit. Hawakan lang kita eh. Bakit ba? Bakit? No! Palo! Kawawa naman yan. Paluin kita. Gusto mo palo? Ano mo palo? Chuchu. Wow naman. Chuchu.